Asuncion 2025 ta un experiencia tremendo. No solamente pa e atletanan, pero mi por bisa bo tambe como presidente di Comite Olimpico Arubano, biahando hunto cu Randall van Tricht, e Vice President, y Nicole tambe, Secretaria General di COA. Pa nos atletanan e ta hopi importante pa forma parti na weganan asina, no solamente pa nan progreso, pero tambe pa nan por interact cu atletanan di nan edad, pa nan por comparti y conecta experiencianan y asina nan por siña mas tambe. E prome dianan akinan na Asuncion nos a tin 2 dia di Asamblea General di Pan Am Sports, unda cu bo ta topa otro comitenan olimpico y bo papia tambe tocante programanan cu ta wordo ofreci door di Olympic Solidarity, programanan cu nos tambe por aplica p'e, dus sumamente interesante. Y ademas mi por bisa cu e atletanan ta hopi entusiasma pa ta akinan. Nos a caba di wak e atletanan di natacion y eigenlijk no ta resta mi nada mas di keda desea nos atletanan tur clase di exito. Keda wak e weganan na Telearuba, unda boso tur por wak y disfruta di e competencia di nos atletanan y pa boso sinti boso hopi orguyoso di nan tambe. Nos ta na Asuncion 2025, un experiencia pa mi unico como vicepresidente nobo di Comite Olimpico. Nos a bin e prome 2 dianan nos tin Asamblea General. Un asamblea hopi importante unda decision a wordo tuma, pero tambe oportunidad pa ser conoci cu 41 comite, otro comite olimpiconan. E experiencia aki ta un experiencia no solamente unico pa e atletanan den deporte, ta train y ta competi, pero tambe pa Comite Olimpico mes, con nos por share nos experiencianan di con Comite Olimpiconan ta hasi na otro caminda na mundo. Y vooral pa nos, cu a bin Paraguay, nos tabatin reunion cu e presidente di Comite Olimpico di Paraguay, pero tambe cu e presidente di Pan Am Sports, pa con nos por sera lasonan cu otro, pa inverti mas den deporte na Aruba. Un di ehempelnan grandi cu nos por a cu nos a hasi directo, ta broadcast nos television nacional Telearuba, a broadcast e weganan live, unda mamanan, tatanan, rumannan por a wak nan famianan, pero no nan so, pero Aruba completo por a wak nan atletanan live den accion. Dus un experiencia unico y lasonan cu a sera grandi. Y mas importante, ta pa duna nos atletanan oportunidad pa wak competencia di un nivel halto. Pa esey nos mi kier finalisa y bisa pueblo di Aruba pa continua wak Telearuba, e weganan ta keda wordo broadcasted y danki tambe pa e oportunidad.